Hello, sopite ho, nabonchauvin Malam Hinkho channel a kahin lemkit uve. Kipana Thupha lekhabu ho ivet le, Pakai Jesu leija alen laija, thulema mipi thu ana hil tampi akimun ahi. Ipi jeh a Jesun thulema miho thu ana hil ji ahidem? Ahilouleh, thulem ho akiseilona ajeh ihetna diuvin tunin thulem ipi ham hilchetna ana ngaikhom kit ute. Thulem kiti hi thusim chomcha vetsahna thu toh kisai a, kiseidoh ho, kihilna ho chu ahi nahi. Kukite in, adeh in eiho in, iman u paocham tuh ho tobang jong ahipon. Chuteng le, lunggel suhto meimei a ina nei u, khupting ahilouleh ngambom ho, benglam thusim ho ina sei u tobang jong ahipon. Thulem hi vannoi miten hinkho sunga thilsoh toh kisai a kiseidoh Pathen thu hetna kihilna ho chu thulem akiti nahi. Ahilouleh vannoi thilsoh le mihem hinkho umdan mangcha a lhagao hinkho a dinga tekahna kimang thu ho chu thulem tin akisen akihen ahi. Abeipen a het ding chun thulem kiti hi thutah seidohna dinga thusim mangcha a vetsahna kisei ho chu ahipen in ahi. Pakai Jesu Christa in thulem aseilona hi ajeh phabep pi ana um in, akhatna chu ipi ham tile, thutah kihilna ahilouleh thutah seidohna dingin thulem ho hi ana mang jin ahi. Thu ahil jin, aseijui hon ahet lou tengle aman thulem mangcha in ana hil jin. Hichea kon chun athusei chu ipi aseina hi thutah chu mihon ana hedoh thei jiuvin ahi. Chuteng le thulem ana seidohna jeh dang khat chu thulem hin thutah lunga sotpi eichinsah uvin, eihetsah thei uvin ahi. Chule thusim ahi jeh in beilam tah a thu kiseilona ho chu hetthei jin aumin ahi. Jesu tahsan lou a thuhil chunga lungheina neilou te a dia thutah hi ki-im manga kiselgutna apang kit in ahi. Thulem chu ahetthei louna diuva kisei a ki-im mang ahipon. Jesu Christa amatah ana toh a tahsan lou te dia, amit tah uva, amu uva, ana kol tah uva, ajah vang uva, atahsan lou jeh uva ki-im mang joh ahi nahi. Chuteng le thulem kiseilona hi ajeh dang khat chu hile, mi khat personal a eichang kingaitona eipe thei jin ahi. Hiche ho jeh hin thulem kiseilona ho ajeh kon chun, o, ti hi mi khat in ama kigelna thei khat ana um ji ahin. Hiche jeh hin Pakai Jesu Christa in thulem mangcha in thu ana sei nahi. Thulem in abidoi anei cheh nahi. Angaikhoh dungjuiya kiseidoh ji ahi jeh in, thunom le thungai ahi jeh meimei a kimoh seidoh doh a, Pakai Jesu Christa in, mihon jah nom inte, ahilouleh mihon hiche kisei le ngainom inte ati jeh a amoh seisei a, chuteng le amoh petdoh doh ahipon ahi. Athumun angaikhoh dungjuiya hung kiseidoh ji ahi jeh in, itobang dinmun chule itobang thumun umdan a kona hung kiseidoh ham ti hi hetlou khoh tah khat chu ahi kit in ahi. Hiche jeh chun thulem kiseilona hi, thulem hi ihilchen ding tengle, hiche lai mun ahilouleh, chuche lai khanga thilsoh umdan ahilouleh, vannoi thil umdan hetthem te angai jin. Chuteng le, agam miten thil amu dan ahilouleh, agam miten thil ahet dan u, miten chondan khandan ho chu hetlou khoh tah le hetlou poimo tah chu ahi kit in ahi. Abeipen a het ding chun, thulem kiti hi thutah seidohna dinga thusim mangcha a vetsahna kisei ho chu ahipen in ahi.